siv cov cau no txawm rau qhov tiv thaiv peb tus kheej. Tab sis yuav tsum tau ceev faj, nyob li muaj qee leej los yog tub lag tub luam lawv tab tom siv lub sij hawm tam sim no coj los mus khwv nyiaj khwv txiaj nrog rau cov khoom cau ntxuav tes tiv thaiv kab mob COVID 2019, thiab nrog rau cov uas yog khoom noj khoom haus sawv daws yuav tsum tau ceev faj, vim rau qhov hais tias lub sij hawm tam sim no dej hlob zoo nrov cav coob leej ntau tus xav muab lub sij hawm no coj los mus khwv nyiaj khwv txiaj, txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj thiab tsis hais tus siv, tus uas yog xav mus yuav coj los muag qee zaus tseem raug dag qees. Peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj. Es yog li ntawd thov caw tag nrho kuv tsoom mloog tsoom saib los yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus peb ho sib coj los mus mloog qhov xov xwm los yog qhov teeb meem kuv yuav muab coj los tham nyob rau lub sij hawm tsoom ntxiv tom ntej no. Yog li ntawd sawv daws ho sib coj los mus soj qab mloog nyob rau sij hawm tom ntej no. Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv los yog kuv tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua nej sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom mloog tsoom saib sawv daws kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Mas yog li ntawd nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 lawm. Yog li ntawd kuv yuav los nthuav qhia me ntsis me ntsis hais txog li tej teeb meem uas yog tshwm sim nyob rau sab teb chaws Nplog teb no. Yog li ntawd qhov teeb meem ntawm no kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab uas yog xav kom sawv daws ceev faj. Nyob li nqe thib ib ntawm no kuj ho yuav los tham txog li tus neeg uas yog kis kab mob tau nyob rau hnub no nce muaj li 10 leej ntawm lub teb chaws Nplog lawm. Mas tus ntawd kuj yog ib tug poj niam uas yog muaj hnub nyoog thaj tsam li 21 xyoo, nyob rau ntawm lub Noom Xab Naum Kham, moos Xib Khuam Tab Boos, Nab Qhoo Luam Vees Cas na. Mas tus no kuj yog ib tug neeg uas yog nws mus saib xyuas nws cov txheeb cov ze los yog nws mus kaib xiv nrog tus neeg thiab tias muaj mob tus kab mob COVID 2019 no. Tus neeg muaj mob ntawm no yog ib tug txiv neej uas yog nyob rau sab nrov nws qhub, moos Xis Xas Tas Naj, Nab Qhoo Luam Vees Cas, nyob rau hauv tuam ceeb Vees Cas ib yam nkaus. Mas yog li ntawd qhov no kuj pom tau hais tias nws mus nyob nrog cov neeg uas yog muaj kab mob li no nws thiaj li kis los ntawm no. Ces yog li ntawd tus neeg uas yog muaj kab mob ntawm no mas nyob rau hnub tim 27 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020. Kuj pom tau hais tias thaum lub hnub tim 27 txog rau hnub tim 29, nws kuj muaj tus yam ntxwv los yog tus a kas zoo li hnoos txham, zoo li npaj uas yuav ua npaws tsawv, nws hnoos hnoos. Ces nws thiaj li tau mus yuav tshuaj coj los mus noj. Yuav tshuaj coj los mus noj rau tom vaj tom tsev kuj pom tau hais tias tsis kheev los yog tsis ntxim thiab. Mas sij hawm thaum no nws thiaj li tau kub siab thiab nws thiaj li tau xav lawm hais tias yuav tau mus ntsib kws kho mob nyob li thaum uas yog noj tsis zoo lawm. Ces yog li ntawd los txog rau hnub tim 30 uas yog lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 no, tawm rau hnub tshiab lawm, ces nws thiaj li tau mus ntsib kws kho mob. Lawv thiaj li tau coj nws mus ntsib kws kho mob. Coj mus ntsib kws kho mob thaum no tsoom kws kho mob lawv thiaj li tau mus uas yog ntsuam xyuas thiab tshawb fawb pom nws lub nruab nrog cev los yog nws tus kheej tau kis tus kab mob COVID 2019. Ces qhov no lawv kuj tau mus ntsuam xyuas nyob rau ntawm lub hoo mos Mib Tab Phaj uas yog hauv tuam ceeb Vees Cas. Mas qhov no kuj yog paub tau zoo hais tias tus neeg ntawm no mob tus COVID 2019, yeej yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus. Ces tus poj niam uas yog muaj hnub nyoog 21 xyoos uas yog nyob rau lub Npab Noom Xab Naum Kham, nws yog tus neeg mus saib xyuas tus neeg mob ntawm no. Ces yog li ntawd thiaj li xav muab tham rau peb txhua leej txhua tus kom sawv daws tau paub hais tias nyob li tam sim no lub teb chaws Nplog nce muaj li ntawm 10 leej lawm, es kom txhua leej txhua tus yuav tsum tau ceev faj thiab sawv daws yuav tsum tau mob siab tiv thaiv yus tus kheej. Rau qhov hais tias yog tias thaum mob lawm nws yog ib qho nyuaj tshaj plaws. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yuav muab tham me ntsis me ntsis raws li hnov yog tsoom kws kho mob tuaj ntawm lub teb chaws Suav tuaj, lawv kuj tau nthuav tawm me ntsis me ntsis hais tias nyob li yog peb yog cov niam txiv laj mej pej xeem uas yog nyob rau lub teb chaws Nplog, peb tsis tiv thaiv peb tus kheej los yog peb tsis mloog raws li nom tswv Nplog lawv qhuab qhia, qhov no nws yuav muaj teeb meem rau peb tus kheej, nws yuav muaj teeb meem rau peb tus kheej tiag tiag li. Rau qhov hais tias nws tsis tseg txoj kev tawm mus los, nws tsis tseg txoj kev tawm mus los, tsis paub hais tias tawm mus los nws ho puas muaj txoj kev uas yog tiv thaiv los yog muab tej ciam coj los ntxuav tej yuag tes taw los yog los mus da dej kom yus lub cev huv si lawm ua ntej yus yuav pw. Qhov no yog qhov tseem ceeb thiab qhov nyuaj tshaj plaws tam sim no. Thiab tsis tas li ntawd lawm, yog tias lub teb chaws Nplog no na, es cov kab mob no nws tshwm sim nthuav txav ntau tuaj mus ntxiv, es peb cov neeg no nws tsis koom siab tiv thaiv, tus kab mob no xav hais tias ntshe tej zaum yuav ua ib qho nyuaj rau txhua leej txhua tus thiab yuav ua qhov nyuaj tshaj plaws yog cov kws kho mob. Vim rau qhov tias cov kws kho mob coob leej ntau tus, lawv yeej tseem nyuaj siab kawg nkaus, thiab lawv yeej tseem ntsia pom cov teeb meem, vim rau qhov tias muaj qee yam khoom tsis tau txaus npaum li twg, thiab nyob li qee qhov kuj tsis tau modern npaum li cas. Mas yog li ntawd qhov no sawv daws yuav tsum txhob ua siab hnyav thiab txhob ua siab deb, sawv daws yuav tsum ua tswv cuab los yog cov khab ni kas tib tam, yus saib xyuas yus tus kheej kom zoo. Mas qhov no kuj yog ib qho uas yog cov neeg kws kho mob lawv tuaj sab nraud tuaj lawv ntsia pom li no. Xav kom peb sawv daws koom siab, ces txoj hau kev tiv thaiv no, peb yog tias peb tawm mus sab nraud los lawm, yog tias tsis cas pes los yog necessary tiag tiag, peb yuav tsum nyob rau hauv vaj hauv tsev saib xyuas peb tus kheej xwb. Yog tias muaj ib tug neeg sab nraud los lawm peb yuav tsum tau sib faib mus nyob. Li cov tsev uas yog nej pom nyob rau ntawm qhov no kuv muab tso rau peb sawv daws tau saib. Rau qhov hais tias cov ntawm no mas yog ib txhia uas yog xav kom peb txhua leej txhua tus nyias nyob nyias, nyias ua nyias noj, nyias nyob nyias tshem tus kab mob ntawm no mus nyob ib qho, tshem tus neeg tsis mob mus nyob ib qho. Qhov no thiaj li tiv thaiv tau thiab thiaj li yuav tsis muaj teeb meem rau peb tus kheej tiag tiag li. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yuav koom siab koom ntsws, ho sib coj los mus xyaum qhov zoo thiab ho sib coj los mus xyaum qhov uas yog ua li cas thiaj li tiv thaiv tau tus kab mob, es qhov twg tsis zoo peb sawv daws muab tso tseg. Rau qhov tias yog thaum muaj mob lawm, koj twb pom lawm qhov no yus mam tiv thaiv yus tus kheej lig dhau lawm nws pab tsis tau. Yog li ntawd yus twb kis ua ntej lawm, nws tsis zoo dab tsi rau yus. Koj mam tiv thaiv xwb ces zoo nkaus yus muab yus tus kheej coj mus nyob nrog tus kab mob xwb nws yuav zoo dab tsi. Qhov no thiaj li xav muab tham li ntawd rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd los txog rau tam sim no kuj ho yuav los nthuav qhia qhov teeb meem uas yog thib peb ntawm no li yog. Nyob li qhov ntawm no kuj tau pom thiab tau muab coj los nthuav qhia rau saum huab saum cua dua ib zaug rau peb sawv daws tau mloog. Xav lawm hais tias coob leej ntau tus yuav nkag siab yuam kev nyob li qee tsab xov xwm lawv muab tham. Mas qhov tseeb ntshe tej zaum kuj muaj thiab, tab sis qhov cuav tej zaum kuj muaj sib txuas pes daws rau hauv. Mas nyob li tus neeg uas yog tau tua ib tug, tus neeg phem yom, tau tua ib tug neeg nyob rau ntawm Ab Nub, yog ua tus xaiv. Mas tus ntawm no kuj yog ib tug neeg uas yog tus txiv neej na, muaj hnub nyoog thaj tsam li 45 xyoos, muaj lub npe hu ua Thaub Xais, Vias Xais, nyob rau ntawm lub zos Npoj U, Mws Haj Xais Foos, hauv tus ceeb Vias Cas. Qhov no kuj yog pom tau hais tias tus neeg phem ntawm no tau tua ib tug neeg uas yog pov tseg nyob rau ntawm ua tus xaiv. Coob leej ntau tus lawv nkag siab yuam kev thiab lawv muab coj los qhia rau sawv daws paub hais tias qhov no yog tus neeg uas yog mob kab mob COVID 2019, tab sis tsis yog. Yog uas yog tus neeg phem uas yog muaj hnub nyoog 45 xyoos ntawm no tua tus neeg uas yog nyob rau ntawm Ab Nub los yog Paj Tus Xais ntawm no. Mas yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas yog loj kawg nkaus thiab, vim rau qhov tias tus neeg phem ntawm no nws niam mas yog ib tug Thaib, tus nkauj Thaib, ho tus txiv yog ib tug Hmoob, ib tug uas kwv tij Nplog nyob rau sab teb chaws Nplog no. Ces lawv kuj sib sau ua neej ces tus uas yog Thaub Xais ntawm no nws kuj tau mus sib ntaus nyob rau tim teb chaws Thaib, nws twb yog ib tug uas kawm nab muas no, boxing, nws yog ib tug nab muas, ces twb tau mus sib tawm tsam los yog sib ntaus muaj li ntawm 30 zaus. Ces thaum no nws laus lawm thiab nws thiaj li rov qab los rau lub teb chaws Nplog kuj pom tau tias nws los tsim teeb meem. Tom qab nws tsim teeb meem li ntawd tsoom tub ceev xwm thiaj li muab nws ntes tau coj los ceev cia thiab muab coj los teem txim raws li txoj kev cai uas yog nws tau tsim tseg, los yog nws tau muab txoj kev phem coj los nthuav tua neeg li no. Yog li ntawd lub sij hawm hnub tshiab tsoom tub ceev xwm lawv ho muab tus neeg ntawm no coj mus ua li cas rau li cas, mam muab coj los tham ntxiv rau peb sawv daws tau paub, thiab kom peb sawv daws tsis txhob nkag siab yuam kev hais tias cov kab mob ntawm no yog tus tua tus neeg. Ces yog li ntawd lub sij hawm hnub no thiaj li los xav nthuav qhov tseeb, teeb meem qhov tiag rau peb sawv daws tau paub hais tias tus neeg uas yog tau tag lub neej txoj sia los ntawm pab tus xeem, mas nws tsis yog mob kab mob dab tsi, nws tsis yog tus kab mob COVID 2019, nws los ntawm ib tug neeg phem uas yog tua tus neeg ntawm no. Mas yog li ntawd xav kom sawv daws nkag siab mus li no, es tsis yog tus neeg ntawm no nws mob tus kab mob COVID 2019. Yog li ntawd nyob li qhov sij hawm rau ntxiv tom ntej no kuv yuav los tham ib qho teeb meem ntxiv hais txog li ntawm uas yog xav muab 20 lub teb chaws. Cov no kuv xav uas coj los nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub hais tias tam sim no cov neeg ho mob coob npaum li cas rau peb sawv daws tau paub. Yog hais txog li tus kab mob sib kis tam sim no, nws muaj li 20 lub teb chaws. Mas nyob li 20 lub teb chaws ntawd no kuv yuav los nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub raws li uas yog tus zauv lej hais tias muaj ntau npaum li cas. Mas yog nyob li ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no, nws muaj li 189,618 leej uas yog cov kis kab mob yom, muaj ntau npaum li no lawm. Ho nyob li ntawm lub teb chaws Italy, nws muaj li 105,792 leej, cov uas yog kis kab mob coob kawg nkaus na. Ces nyob ntawm lub teb chaws Espain, muaj li 95,923 leej, uas qhov no kuj yog ib qho uas coob kawg nkaus thiab. Nyob li ntawm lub teb chaws Suav tam sim no kuj muaj li 82,794 leej. Ho lub teb chaws Yelamas, nws muaj li 71,808 leej. Nyob ntawm lub teb chaws Flaaj no yom, nws muaj li 52,836 leej. Ho nyob li ntawm lub teb chaws Ilas, muaj li 44,605 leej. Ho lub teb chaws Askiv muaj 25,481 leej. Lub teb chaws Switzerland muaj li 16,605 leej. Ho lub teb chaws Kaus Lim Taib muaj li 9,887 leej. Ces coob tshaj plaws li na cov teb chaws no. Ho los rau lub teb chaws Malaysia, nws kuj muaj li 2,766 leej. Ho teb chaws Philippines, nws muaj li ntawm 2,084 leej. Lub teb chaws Thaib tam sim no nws muaj li 1,651 leej. Lub teb chaws Indonesia ne, nws muaj li 1,528 leej. Lub teb chaws Singapore muaj li 926 leej. Nyob li tam sim no lub teb chaws Nyab Laj nws muaj li 212 leej. Los rau lub teb chaws Brunei, nws muaj li 129 leej. Lub teb chaws Campuchia nws muaj li 109 leej. Ho lub tsawg zuj zus los mus xws li muaj li Myanmar, tam sim no muaj li 15 leej lawm na. Ho lub teb chaws Nplog, li puag ta kuv hais ntawd yom, ntxiv tus poj niam uas yog muaj hnub nyoog 21 xyoo ces nws muaj li 10 leej. Kuj yog hais tias nce zuj zus tuaj mus lawm thiab. Yog li ntawd peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yuav tsum ceev faj hais txog li tej kab mob uas yuav tshwm sim no. Sawv daws tsis txhob muab ua siab deb, sawv daws tsis txhob saib nws qis. Sawv daws yuav tsum muab ib qho coj los ua kev xav hais tias tus kab mob no yog los txog peb yuav tiv thaiv li cas, los yog hais tias peb tiv thaiv li cas ua ntej thaum nws yuav los txog. Ces yog li ntawd muab suav tag nrho cov teb chaws uas yog 20 lub no, yog nyob rau hnub tim 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no, nws suav muaj tag nrho li 859,796 leej. Cov no yog cov muaj kab mob yom, cov uas yog kis tus kab mob ntawm no. Mas yog cov kho uas thiaj tias kho tau los yog lawv tab tom kho muaj li ntawm 178,301 leeg, kuj yog coob kawg nkaus li thiab. Ho cov tau tag lub neej txoj sia mus lawm, nws muaj li ntawm 42,341 leeg. Kuj pom tau hais tias qhov no coob kawg kiag. Cov neeg uas yog kis mob thiab uas yog lawv tab tom kho thiab cov tag lub neej txoj sia mus lawm kuj yog coob kawg nkaus. Mas yog li ntawd nyob rau hnub no kuj pom tau hais tias lub teb chaws Nplog nws kuj muaj nce mus lawm ib leeg thiab. Es cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas yog nyob rau saum huab saum cua los yog uas yog tus nyob rau tom vaj tom tsev los yog tus mus liaj mus teb, tus khiav mus nyob rau qhov twg los xij peem yom, txawm tias rav tsheb mus rau qhov twg, khiav mus nyob rau toj siab qhov twg los xij peem, sawv daws yuav tsum tau ceev faj hais txog li tus kab mob ntawm no. Tsis yog tias yus ib tug me nyuam los yog yus tej txheeb tej ze mus nyob qhov deb deb los yus xav kom nws los tsev es ho txhawm rau qhov kom tsis txhob mus nyob rau qhov chaw coob coob es muaj tus kab mob. Tab sis yuav tsum tau ceev faj hais tias nws los ne puas muaj txoj kev phom sij li cas rau yus thiab. Yog li ntawd hnub no thiaj li muab tham rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau paub hais tias nyob li tus kab mob ntawm no mas tsis xaiv leej twg kiag, yog ib yam uas yog peb ntsia tsis pom thiab. Nws yuav los lub sij hawm thaum twg los peb paub tsis tau. Sawv daws yuav tsum tau ceev faj tiag tiag. Mus qhov twg los xij peem yus cev ris tsho los tsum ntxhua, tav dej huv si mam pw. Vim rau qhov hais tias yus yuav tsum tiv thaiv yus tus kheej ua ntej. Dhau qhov no lawm yuav tsum qhab xwab, muab yus tej tes no coj los mus rau tej ciau, yog cawv cuaj caum ntawd xav, ntxuav kom huv si, los yog ntxuav kom nws qhab xwab tau. Qhov no yog kev tiv thaiv zoo tshaj plaws. Tsis tas li ntawd xwb, peb noj mov txhua zaum peb yuav tsum ntxuav tes. Ntxuav tes tsis yog tias ntxuav dej xwb es tsis ntxuav xab npum. Qhov no sawv daws yuav tsum tau siv xab npum coj los mus pab ntxiv thiab, txhawm rau qhov kom ntxuav tau tej nyuag kab mob ntawd tawm, tua tau tej kab mob thiab. Twb pom cov kwv tij Hmoob coob coob leej coob tus lawv nyob rau yav toj siab lawv khiav mus rau pem roob tag li lawm, ev pam ev lev. Nyob li qee tus tseem txua tej qho zoo nkaus kav yeeb thooj los yog lawv tseem haus tej puav yeeb thiab na. Qhov no kuj yog ib qho uas sawv daws ntshai txog tus kab mob ntawm no thiab. Ho tsis txhob mus hais tias haus yeeb ntau ntau ib ntsis lawm hnub tus kab mob no twb tau los txog rau yus qhov no los yog tias nws los txog yus twb quav yeeb ua ntej lawm thiab. Mas sawv daws yuav tsum tau mob siab thiab sawv daws yuav tsum tau saib qhov twg qhov tseeb mas ua qhov ntawd. Es yog li ntawd lub sij hawm hnub no kuv los ntsib kuv tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb. Es nyob rau lub sij hawm tshiab vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom. Es thov kom tus kab mob ntawm no tsis txhob raug rau txhua leej txhua tus. Es cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws mas nyob zoo nej, sib ntsib dua.